Mo Mungiakami Debbarmani Nok Khamjak Khowai Tripura sabjan phai nok sogirika tebo saimiya hor jela jela jengjak nok guri khamjak tamni sanai jungnungnai rok bo atkaisa Khowai Tripura ni saimano puran bo tam khe omo ke hor namuk laikha tini hor thanayo ko 11ta laidro boko khana angbo thuja gan chere jongo kai ko an bati jama hatongo jong ka thamno playo no ko dogan diwi dogana kon choi no ko habu thumata dogan bati nang lajang no kai hor sabjani phai ke nang tabo lugun thani tamok kobungna musung konya musung lukurono to iko ani to tabo nu khumsi kiri ka ga to tam sasena iko tak yagorang khoksapano bo kiri kha mairo kiri ka kun kore tai ko chana rok nang narok ব্যবস্থা amo haing to hata lukurono amno help sano ang tabo ang to help sanpano tam sasena ang te kun sajana se kiri khata nu khumsi kiri kha ni pura ke nang lukurong thani help sano no iko je chobai mana chobai bathang chobai me kha to maya tobo mo ha ke ye sini sakba sak khale mani bahut saya tini anoro khayo khana binoro khayo ama khe to saya sin do phaklere te chekle tongo okai jasa pano dugan pano release chale khamno kena kini hai amo hai bahut saya tini mo haing kha next time je khaine ro bata khaiteng buino bata khaiteng tini ang do mo hai ke unthaka anbo bakha pura mukti kalajang no amon tai ko lukuronang help sanka je subai mana kheba subai baitheng asono hamba ani joto dokumen hote rang puisa to no khamthame keta takai ko nukha sakpak sasang ukta kon phang kare kha kon maraglia abo sabo tam ko hor namuk laikha mo or mo tamin chana ite karen tongkhachi karen waring shorting go ingu pa hinani karen bo kare yo jarawo sari pani sim karen thangja ikoto tini hor thanayo oke buino soka atino khama khayo haike to nok kahan to macha to khamna ko gya nini kuan somo tam wan sok sabo sokana samno tamin chana tabu angbo samno chogu hinda chana tam ya samno ang phana chogu bo hinma yable ekta khaba je khaine chaliya atiro khaima chalaya karon angbo khamhuya dogan sari chai to mane amno tam khamka tam nini khotungka ani khoti rang cash puisa 29000 Ungkai te ani dogan mal mairo rok te nogo ko mani to mani phine doton beban khama keta kun phamarglia document sara document ani ko na bank boy passbook hote je kuno dot to khama ka ngai bahage yokha noguri hon do yang kinarte jandala rot re yang ti baklai makhar kata an chai sosai ka or bahai mane hor burum ko khapha kabla kai an charai sosai ma khala kata tekisan bagai jeng suruche khamba kamu hai keba tekisa sa thujak mane muktiri tekisa laijak ro kata jengbo roko bayi romdi kita muktiri man rom no nata amo hatia ken nini address nini bumung ro ani mungka Dinesh Debbarma ani parangka Mungiakami Jinmo bazar kolin pila hindago ni bambung kha Roton Debbarma